ganun po ako naging kahit ikaw yung nakikita ko. Anong ginagawa mo dati? Mayap a yabak kekayu ngan. Abe-abe tamu a mikapasalamatan king Ginu, antimurin ing kapasalamatan nang Irma Sawal, Romina Dayaw, Vian Carreon, Sam Garcia, at Gerald Lingat. Para king pagmasusi king karelang kebaitan, Rodolfo Mendoza, Cheryl Yabut. Para king special intention nang Justin Oro. Para king complete healing nang Ed Torno, Vicky Supan, Marivic Montemayor, Freddy Singyan, at Mayet Basilio. Ganakan at ipanalangin tala naman ding kekatamung kapatad a meangu na bie, Ricardo, Roberta, Luz Belinda, Winfried, Feli, at ding maldang kaladua king purgatorio. Purian at pasalamatan taya ing Ginu, kapamilatan ning pamagkanta tamu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat, nanumang bage a makatakit, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Yabe tamu naman pu karing kekatamung kayanuanan ing kapasalamatan para king ka-15 anibersaryu ning kasal na ri koya ku ing pangane kung Anthony at atin kaya na ri Dison Cao, antimurin para king kapasalamatan nang Jose Luther Cornero king kayang birthday. Para king kayadulan na ri Augusto Panion and family, Chris at Mel Kembao, karin king Guam, Del Lumang Bosita, Del Lumang Bosita, para king kapaldanan ning kayang anak, Gloria Cao Sabile, para king asawa nang frontliner, Idan, at ing kayabe na, antimurin king kapagnasan nang Doktora Mildred Manialak Mariano, at ing kalupa nang doktor, pati na karing nurse, kambe na ring sablang frontliners para king karelang kaligtasan, kapaldanan para kang Il Angelo Bosita, Vina Morales, Doktor Ernesto Regala, Engineer William Orozco, Michelle Lopez, Niel Villegas, Susan Reyes, antimurin pakiabe tala king pangadi ding sablang frontliners at manungkulan a dapat susuyu, sumangid na ning peligrung dala ning COVID-19, antimurin karing kapatad tamu mekibat na king panagkat ning Santo Tomas Fundraising Project, a saup king Santo Tomas Keti king San Francisco Apostol Parish, pangalita la reng kapatad a sinaup na, Rustico Libot, Tita Muñoz Bognot, at Teng Pineda. Yapak taya king Santa Misa, kaniting aldo ning kapiestan nang San Pedro Calungsod, ing kaduang Pilipinong santo, mananu sanang mabilatan ya para kekatamu, ipagkalub na ning Dios ing grasya makibat karing kekatamung kayatunan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing tutupad king turu ku, e na takman ing kamatayan kapilan man, ngana ning Ginu. Ing mayupaya nang amanu at pangaku manatili kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. Miyabe mu naman siyempre kaniting misa ing kapagnasan yu, kekayung kapatad a ngeni makirake kaniting misa sine populo a daraun tamu keti king pisamban ning parokya nang San Matias Apostol. Karing kekayung pibale-bale, payabut na sa pangkalub ning Dios ing grasya, nukarin kayu pa man mangitulid makibat ing Dios king kekatang kayadwanan at grasya ing pagkalub nang lubus a makakayap kekatamu angga na karing aliwa, mabilug a yatu. Pasiag tamu ngeni ing mitmung kapagmuban ning kekatamung kapanisian, ban miupaya misadya tamu at maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang Ginawang Ibpa ning dakal a bansa kang Abraham, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang e patakman king kamatayan karing tutupad king turu mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minatad king kekaming kaligtasan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, para ta sanang manatili king tapat a pamaningat king kekatang mana a ibat kang Kristo, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, meka keni ilako mu ing dungis ning kekaming kasalanan. Saupan mu keng manatiling tapat king banal a dalan ning bie, at antabayanan mu keng miras king kayablasan a pengaku mu. Aduan mi ing bendisyun mu, O Dios, kaniting aldo ning kapiestan nang San Pedro Calungsod, ing kaduang Pilipinong santo, mananu sana king kayang pamamilatan, mipagkalub kekami ing grasyang makibat karing kekaming kayadwanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at makiramdam king mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. King panaun a ita, migsakab ya i Abram. Migsalita ya pa ing Dios at ngana, Oyni ing kasunduan ku keka, maging tatang da ka ring dakal a bansa. E ra na ka ausan pang Abram, nune Abraham, uling gewa ra kang tata ra ding dakal a bansa. Dinan da kang dakal a lahi, maging bansa la reti, at ating lunto ari karela. Tuparan ke iting kasunduan ku keka, at pati na karing maging lahi mu king daratang a panaun. Ala yang kawakasan iting kasunduan. Maging Dios mu ku, at maging Dios da ku mu naman ding maging lahi a salisi keka. Ibie ku keka at karing lahi mung sasalisi ing gabun nung nu ka manuknangan ngeni, ing mabilug nang gabun ning Canaan, bilang pibandian yu king kapilan pa man. At aku ing maging Dios da. Ngana pa ning Dios kang Abraham, Tuparan me at ding maging lahi mu iting kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, ing pamagtulap keya e yu sa kakalingwan. E yu sana kakalingwan ding milagrung gewa ning Ginu, at ding pisyag nang kayatulan. Ing Ginu e na kakalingwan dit man ing keyang kasunduan. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, ding kautusan na para king mabilug a yatu la. Ing Ginu e na kakalingwan dit man ing keyang kasunduan. E ne kakalingwan dit man ing keyang kasunduan. Ing pangaku na karing libu-libung lahi. Ing kasunduan a gewa na kang Abraham. Ing pangaku na kang Isaac. Deti, tuparan no man. Ing Ginu e na kakalingwan dit man ing keyang kasunduan. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Pagdulapan yu ing mayap at aliwa ing marok, ban keta magluid ing bie yu at ing Ginu manatili ya kekayu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, Jesus ngana karing Judio, ing katutuan sabian ku kekayu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan. Ngana ding Judio, ngeni siguradu na kami king alitnan na ka pin ning demonyu. Mete ya i Abraham, antimurin ding propeta. Makanyan man sasabian mu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan. Maygit na pa wari king tata mi i Abraham a mete na, at mete na la naman ding propeta. King pamalak mu, ninu ika? Pekibat nang Jesus, nung parangalan ku ing sarili ku, iti alang kabaldugan. Ing Ibpa ku ya ing parangal kanaku, ya ing amanuan kung Dios yu, dapot ikayu kapilan man e balu, uling aku balu ke. Nung sabian kung e ke balu, maging malalam kung kalupa yu, dapot balu ke at tutuparan ku ing amanu na. Metula ing tata kung i Abraham, inyang abalu na king akit na ing panyatang ku, at ikit na iti, at mesaya ya. Inya, ngana ning Judio, ala ka pang 50 banua tua, at ikit mu ne i Abraham? Mekibat ya i Jesus, ing katutuan sabian ku kekayu, atyu na ku, bayu ya mibait i Abraham. Inya, kinalwa lang batu, ban masibasan de i Jesus, dapot sinalikut ya, at meko ya king templo. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Dimdam ta na ring pamamasa. Metung a maulang bage, at iti ing mumunang pamamasa at maging ning ebanghelyo, ya pin ing ulaga na ning pamalupad. King nanumang pikasundu o king nanumang mituru. Ngana ning mumunang pamamasa, ibat ning libru ning Genesis, mepupus ya karing amanu ning Dios kang Abraham, tuparan me at ding maging lahi mu iting kasunduan. King ebanghelyo, ibat king mayap nang balita ning Ginu kang San Juan, megumpisa ne man ing mebasang ebanghelyo karing amanung sinabi nang Jesus karing Judio, ing katutuan sasabian ku kekayu, Ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan. Makitulid mu, mitipid karing pamamasa, para kaniting banal a kapagmasusyan, makanita kaulaga ing pamanupad king nanumang pikasundu, king nanumang mesabi o mituru. Papansin me ka, ing dakal tamu akakit paganaka. Bawal makanini, bawal makanita, pero nung misan, e pa mu rin matutupad. Kabalas mu ketang simpleng paganaka, bawal ing mimi keni. Nung misan ding aliwa dagdag de pa, asu ya ing mimi keni. Pero ding tamu katagun, atin pa mu ring mimi ketang lugal a ita. O nung minsan, keng basura. Bawal malugse basura keni, pero agyang atin makasulat, atin pa mu rin nung misan, malugse basura ketang lugal a ita. O karing dalan, bawal nang tumawid dito, pero neng kai, atin pa mu rin akakit, lalapas na ketang dalan a ita, agyang makabawal, uling delikadu. Atin pin pamikatagun king bie nung misan, agyang balu tamung e tamu dapat gawan, gagawan tamu. O mekad ating bage dapat gawan, pero e ta naman gagawan. Metung nang paganaka at panagat kekatamu ning mebasang ebanghelyo at maging ing mumuna pamamasa, makanita kaulaga ing pamanupad king pikasundu o king nanumang mesabi o mituru. Makalungkut mu, nung misan, mapalyari patupad taya ing metung a pikasundu, pero king metung a banda nung misan, agyang ating pikasundu, balamu e ya naman iti ipatupad. Balamu la to nung misan, pati na ing batas, ing kasulatan, ing nanumang pikasundu, o nanumang mipasabi o mituru, nung misan balamu mawari, pangapat taya. Magdepende mu ketang buri tamu o king buri da ring aliwa, nung ing metung a pisabi o pikasundu, akua nang matupad. Kasaluksuan, metung yang pisasabian ining pamanaus na ning NBI king metung a mayor, kang king Pasig, kang Vico Sotto, uling payaus de kailangan nang mag-report anggang April 7 king NBI tungkul kanu ketang pamaglabag ketang RA 11469, itang tungkul ketang Bayanihan Heal As One Act. Malinaw naman na ing nanumang Republic Act, mepirma yang March 24, e ne man agad ma-implement, uling kailangan ya pang ma-publish at after 15 days, kanita ya pa mu tuparan iting metung a batas. Samantalang ining kukwestiyonan da kang Mayor Vico Sotto, merapat ya bayu pa ita, March 19. At klaru naman, ing metung nang pekisabi, uli na nitang megumpisa kanyang March 16, mipatupad itang Luzon-wide enhanced community quarantine. Nya, pati rin ding public transportation, makabawal lang lumual magbiyahe. Pero metung nang pekisabing Mayor Vico Sotto, deng tricycle, sana makasaup karing magbiyaheng frontliners, kalupa da ring doktor at nurse a kailangan munta king ospital. Mapalyari ing kontekstu na ning maging issue, ya pin itang metung pang milyari tungkul king metung a senador, kang Koko Pimentel. Abalu ta naman, milyari ining kanyang gewa at pisyag na ning Makati Medical Center, dinenounce na itang reckless, irresponsible, reckless action ning senador, uling lebagan ne itang protocol keng quarantine. Uling ketang panaun a ita, migpa-test ne COVID-19, at keta pa mu mismung aldo mig-positive ya, dito atsu ya king Makati Medical Center. At ing SNR, makanyan na namang atukal, na bayu pa pala ita, menyali ya naman karin. At kaybat ing binye na mung amanu ning manungkulan, Compassion, para king metung a senador, a mikaya ketang kaligtasan da ring aliwa, partikular ding frontliners, ding doktor at nurse, a mekad akayabe, akahalubilu nang Koko Pimentel kani king Makati Medical Center. Kaybat ining metung mayor yang magkapilit gawa ning kayang obligasyon para king kapakanan na ning kayang sasakupan, ya naman ing kukwestiyonan da, at kailangan kanung mamie explanation, magpaliwanag ketang milyari, a samantalang e de pa, parehu namang e ma-cover kening Republic Act 11469. Pero akit tamung ketang kontekstu na nitang Luzon-wide enhanced community quarantine, atin pa murin mekad malyari pakibalak, pakiisip. Pero ing makalungkut mu mekad, ya pin nung makananu potang ing metung a batas o nanumang pikasundu, e ne man talaga patupad karing sabla at nung misan pangapad ya mu, magdepende king taung involved. Pilan la pang mekad mekulung mu naman karing lilabag kanu, uling e la migdatun king bale, anya makanyan la mesukul, ordinaryu lang tau. Pero migit pa kanita ing gewa na ning metung a senador, pero e ne man mekulung, e midinan kasu, bagkus ing binye da pa, itang amanung Compassion. Lalto, at tutung makalungkut, potang ating pisabing sukat matupad, pero iti lalto yang pangapad mu. At nung tamu ing grasya na ning Dios, at karagul a bage nung king bie ing nanumang pisabi, pikasundu, akwa tayang atupad. Pero iti sana, e taya pangapad. E na buring sabian mayupaya ing metung a tau. E na buring sabian manungkulan ing metung a tau. Exempted ne ing metung a bage. Samantalang ding aliwa, uli mung ordinaryu lang tau, kasaguling ipakulung la at dinan lang kasu. Pangadi tala ding kekatamung manungkulan, lalu na ring patupad karing kekatang batas. A king panaun a iti, karagul a bage, makasaup nung pakibalak ing kapakanan ning balang metung. At ketang kontekstu ita, makanyan ya mu sanang ipatupad nung nanuman ing pisabi, nanuman ing kapikasundu. At ini sa king manang tauli, e ya rin itong pangapad mu. Pigulaman taya pa pu ining temang kanakung sidya para kaniting pamigunam. E tamu sana pangapad, pisabing sukat matupad. Matutu, tipilid na ning ebanghelyo, at sinabi na pa ning Ginu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan. Bang ing tulid mu ing mipaligayan ya ing tau, at tutupad ketang tiru na ning Ginu. At nung king makananung inyawad na naman ning Dios kang Abraham, pati na karing kayang lahi, ing matupad, ing tuparan da, ing karelang kasunduan. Adun tamu ing grasya ning Dios. Na midinan tamung pamikatagun, migit lalu na ring patupad karing kekatamung batas, o nanumang pisabi't pikasundu, a makapargil ban kanita mipakayap ing metung at metung kekatamu. E tamu sana pangapad, pisabing sukat matupad. Yarap tala pung ing Dios ing kekatang kayadwanan, talakad kayu para king panalangin ning mangga. Kapatad, kapamilatan ning kasalpantayanan ta king Ginung Jesucristo, mibuklat ya kekatamu ing bie alang angga. Manalangin ta ngan king kalam a papanatili king keyang amanu karing pilubluban tamu, nga tamung manalangin. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang obispo at pari, parati la sanang maging saksi king amanu at dapat, king mabie at mayupayang amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing anggang mamuntukan king gobyernu, kapilan man sa e ra pagtaksilan ding karelang sasakupan, kapamilatan ning pamangumbatas a maging sagabal king karelang pamanyulung king bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang maniwala king ing sabla mapupus king kamatayan ning katawan, miyabie sana karela ing kalam a manakit king malyari tang dasnan ing bie alang angga kapamilatan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para kekatang ngan, atukyan ta sana ing padrun ning kapamintuan king nanumang posisyun a mitalaga kekatamu, e kakalingwan king iti nanu ya pa man, atyu lalam nang upaya ning kaburian nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang meangu na bie, mipainawa no ngan sana king kapayapan, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para kekatamu ngan, lalu na kekatamung Pilipinu, a kaniting aldo ning kapiestan nang San Pedro Calungsod, ing kaduang Pilipinung santo. Mipagkalub sana kekatamung grasya ban kabayu nang San Pedro Calungsod. Angga king tauling pinantindian na, iparana itang kapagnasan nang gampanan yang mibung katapatan ing kayang misyun karin king Guam, king Marianas Island. At makanyan sana miantabayanan ing balang metung kekatamu, ban king banal a tauli, ing kaburian na mismu ning Dios ing kekatang atupad, ban tang lubus mipakayap at mipanwanan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Ibpa, ing pamaniwala kang Kristo at ing pamanupad king kekang amanu ing pamagkamit bie alang angga. Gawan mu keng mapamintu king keyang amanu, antimo nung makananu yang mapamintu king kekang kaburian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pusu mi megawa la para keka, O Ginu, balisa lawa, balisa la, ika mu ing karatunan da. Ginu, kenu ke pamunta, ngeni atyu la wa, atyu la keka ding amanu ning kaligtasan, ding amanu ning bie at lugud. Pusu mi megawa la para keka, O Ginu, balisa lawa, balisa la, ika mu ing karatunan da. Balisa lawa, balisa la, ika mu ing karatunan da. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginung mapamakalulu, tanggapan mu iting sakripisyung daraun mi keka kaniting kapiestan nang San Pedro Calungsod, ban asopan na keng lumabung king kabanalan at pasulung king kaligtasan ning yatu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minie sikanan para ipasyag meto yatu ing pakakabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung iapsye ring kekang dila para king lugud mung mayupaya a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ya i Cristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel kan banua, daralit ning kekang ligaya, ing makiabe nang tuknang mabiang kapurian keka, at ngan ming sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu. Dios ning upaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Siklaud tamu pu. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, Ibpa ning Apu mi, itubtub me ing Espiritu mu, iti pamambun kareting ain mi, ban pabanalan at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tandaan mi pa kanitang beng mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub linawan ing bie na king pamailasan ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepanyarian ming matampang tarak at arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timang metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispo mi, ing kapariang Kapampangan, ing sablang pari ampon diakono, at ing sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la, O Dios, ing pakamalan ming meyangu na bie. Pakipanganin mi la naman pati na ring mengamate pauli na ning coronavirus disease o COVID-19. Ngeni inaus mu me ko keti yatu, anti ning king binyag, mete ra kambe nang Kristo, mirakayalan la naman sana king pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ing kapatad ming minuna nang pepinawa king tiung kapanay ning pangasubling mebie. Idala mu la ing sablang meyangu na bie king pakalulu mu king masalang arapan mu. At misan mipang ipanigapu, ipagkalub mu sa pu ing grasya at pakayap, ban mipagkalub ing malagwang lubus a kapaldanan karing masakit, lalu na karing mesakit pauli ning COVID-19, ban alang-alang ayawa pa, at ganap nang mipalat kumayap, at makanyan laganap ing kapaldanan king mabilug a yatu king kekang pamipakayap. Pakaluluan mu kami ngan, Bapu Apu, bibaan mu kami ing karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Kambe ning Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, esposo na, kambe ning nuan apostol a mipatulad ning San Matias, at ing sablang banal a mibie kalugud-lugud keka, kawangis na nang San Pedro Calungsod, king kekabaling panaun, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Iyarap tamu misan pa king Dios ing kekatamung kaburian, ing kekatang kapagnasan, ing kekatang pamangailangan. At mangitulid sanang pagkapilitan tamu, king kekabaling bie tamu, ing tupad tamu ketang kasunduan ning Dios pakinai Abraham, uling palipi na katang Abraham. Sana mangitulid yang manatiling Dios tamu, ing Apung Ginu, kekabaling bie tamu. Maus tang ing Ibpa, kanta tamu ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kami parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapagligtas mi, o Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ing kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mibibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Siklaud tamu pu. Nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nio ing Ginu tang Jesucristo a sinabi, ninumang tutupad king kayang tuturu, e mate kapilan man. Nung ngeni tang agkatan ning Ginu, ban makisulu king kayang dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapat yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. E mu pin bukud king tinape, ing tau mabibie ya, nune king balang amanu, manibatan king asbuk na ning Ginu. Inya taung e ne makiramdam king penaralan, tiru ning Ginu ya ing anak, ing pakamalan, makiramdam, makiramdam. Kanakan mu tau e kalingwan, ali kabug yang penibatan. Lugud ning Dios yang kekami bie, ban ika man mirinan kang bie. Inya taung e ne makiramdam king penaralan, tiru ning Ginu ya ing anak, ing pakamalan, makiramdam, makiramdam. Agkatan da ko pu ing siklod at maimtim tayung pangadyan ing panalangin king espiritual a pamakinabang. E mi man akmung agawa, kundi't simba king pisamban, sasalpantaya ke keka, o Ginung kekeng sasamban. Pagnasan ming magkomunyon, dapot e malyaring daptan, inya kaniting pinandit, atin kesang grasyang kamtan. Regalu iting maula, a lubus mi mung katulan, iparamdam mu kekami, kekang presensya tanggalan. Paimtim keng manalangin, busal na ning kekeng kainan, ume mu keng abayanan, ba ming kamtan ing kanuanan. Atin mang problemang datang, akua mi ngang akabiusan. Dayun kami sang maglakbe, mika mayap a parasan. Alilan mung kaligayan, lub me ning kekang balayan. Pansariling kapagnasan, ilele mi sa kaliguan. Agyang king kekeng kagiwan atin yang pangakasiwan. Mislagan na sa ring lub mi at ning kekeng kaisipan. Agpang king kekang kaburian, bie, dinan yang kaganapan. Kaniting kapagsubukan ampo pang kaligaligan, ipasyag ming matibe at mabiang kapanaligan. Lalu mang makapanayam matinding kapagsubukan, arapan ming abe-abe, ikang pane gaganakan. Bendisyunan mu keng pane, ya mu iting kekeng aduan, atin dapat pakibalak, iti mu ing kekeng gawan. Ya keka kami magsantung, aduan mi ing kapaldanan, grasya, kekang ipagkalub, ba keng lubus mipanuanan. Amen. Pangadyan tayu pu ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kapilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat ing pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ing sablang lilingap kareng misalunan, ban makasuyu kareng masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkaluban mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalub kekami grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ning sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanyawad mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat ning virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalub mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Matias Apostol. Ipanalangin mu kami. Talakad ko pu. Manalangin tamu. O Ginu ming pakalulu, ing sakramentong pasikan kekami a dinaup mi at tinggap, idala na ke sana king bie alang angga. At payapan mu, O Dios, na iting adorung kapesa San Pedro Calungsod, ing kaduang Pilipinong santo, mabinatan ya bang ipagkalub kekami, e mu kekami Pilipino, nune king mabilug a yatu, ing grasyang makaparikil, ban akadiusan mi ing kapagsubukang daralan ning COVID-19. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Misan pa pung payaman ing maragul a kapasalamatan karing kapatad tamung mekibat kaniting kayaduanan para king Santo Tomas Fundraising Project South king Santo Tomas, keni San Matias Apostol Parish, Tatang Tikes Libut, Tita Peng Pineda, at Tita Muñoz Bogno. At karing sabla pa pu a makapakibat kaniting kapagkayaduanan a makapamiasaup ban karing kapatad tamung magkakasakit keti king parokya nang San Matias Apostol, karing atlung baryu ning Balen Santo Tomas, San Matias, Moros de la Paz, ampo pang Sapa, makasaup tamu king kapamilatan na ning parokya nang San Matias Apostol, makibat tamu kaniting panagkat, kaniting fundraising project, mipamansagang saup king Santo Tomas. Keti sa king parokya nang San Matias Apostol, makanyan tamung makapiabe-abe, miatuangan, ban mapagsaup ban kanita, dakal la ring yantabayanan tamung makakasakit keti king parokya. Bakalan tamu ngeni ing bendisyun ning Dios. Para na kaki, akuwentu ku na pu ni Francis Leo Marcos, atin yang Mayaman Challenge, keti king Santo Tomas atin tamung Malasakit Challenge. Sana pakit tamu ing kekatang malasakit at makanyan tamung mamiasaup karing mangailangan. Tanggapan tang bakalan ing grasya ning Dios. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka mu rin. At dinuku ya ngeni ring buntuk yu, at aduan ing grasyang pakayap ning Dios. Malugud at mayupayang Dios, misan mu pang yatsa ing mayupayang gamat, nula pa man karin, ing aliwang ing makirake kaniting misa, sine populu a yampang mi, keti king parokya nang San Matias Apostol. Mangitulit mi payabut ing grasyang pakayap, lalung-lalu na karing masakit a miyembru, karing kanya-kanyang pamilya ning balang metung kekami. Espesyal mi lang pangadi ding mesakit uli ning coronavirus disease, at sana king malalagwang panaun, dinan mung malagwa at lubus a kapaldanan. Ban kanita, e no makayawa pa, makanyan akadiusan kang kapagsabukan, mabilug a yatu. Pailalam ing kapagnasan mi, O Dios, at bie ming grasyang pakayap, kaniting adorung kapiestan nang San Pedro Calungsod, aduan mi king lagyu nang Jesus, a kekaming Kristong Dibinung Talapakayap. Amen. Amen. Tabingan mong Jesus, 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 Jesus. San Matias Apostol. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. Virgen Madre Dolorosa. Ipanalangin mo kami. Kristong Dibinung Talapakayap. Pakaluluan mo kami. Sagrado Puso ng Jesus. Pakaluluan mo kami. Pakayap na Pusong Jesus. Pakaluluan mo kami. Tatlong Jesus, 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 Jesus. King lagyu nang Jesus, bendisyunan mu kami, O Dios, pakayapan, dinan kapaldanan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na pu king kapayapan, pagkapilitan tamu king kekatang pamibie-bie. E tamu sana pangapat, isabing sukat matupad. Salamat, salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pung salamat. Mayap a yabak naman pu. Pusanan ning krus tuki kakanaku, pusanan